Nangtum hem tot lun pen kosonsi keklem nangji ma lapen kosonsi tangka pavang nangji ma lapen koson abidi pensi ilitum klem nangpo. Kadokave ta klem hur nangpo lapen klem hur lonang. Neli ta kecharli dun ajoine si kadokave aphan ta paklang pon longlo. Lapen kecheng meju kedo-an chin langthorthe pute nangtum chinine. Lasi details neli paklang pon tholpo ili Karbi angbong pen kosonsi ilitum non malom. Don atum details neli keplok ke paklang thedetlo, plok laplo jo. Laso alang motor ke half, one point half HP. Laso alang motor hedi don atum, sek hoklo, la wiring laplo. Non dak color hi nanglang ho. La hedi don atum lapen isi process do lalo, la half HP labangso motor pulo. Dak abangke color hi nangji. Kali pulo tangte hedi don atum di kopilo. Dak chesor det titi kak-etlo pu tangte jo lason asin do jo. Lason lata hi prui prui ya nangji don atum. Neli laso color nam si neli laso color si hilo jo don atum jo. Lasonsi anke lapen neli along grease dolo lapen lason lason ahormu do nangji. Lahai ahormu do nangpo. Lapen isi non lata sek hok do, lata isi alang motor lo don atum paklang ponpo jo. Lata me kebonai nangpo. Lata me details kebonai nangpo jo don atum. Dak ta non nanglelo, lasi hem tot lun pen kebonai nangji a process alam ke nangtum aphan paklang ponlo lahai lo. Lahai neli non already la tangte lang kreng krechet lang kepakreng lang. Lapen ladak abangke non color hithupo, dak abangke red. Red color si hipo don atum. Red color ke lahenlo don atum, red color ke lahenlo jo. La red color si non neli hipo ladak. La red color hilo pulo tangte, lam abangke kopilo, laso jitu arlo wiring. Lahai wiring hedi don atum. Lahai chetas telo. Lalo jo lam abangke lasi details nanglang thornon neli nangpaklang pon bompo. Jo non lason brush dolo, laso brush en nangpo don atum. Okay di lahai jo hi nangpo don atum po. Jo. Lahai hi en nangpo don atum. Athe ladak hedi la chetas dedetji aphan klem nangpo. Kali pote la line hedi don atum short etpo mati di. Lahai lapu vit et nangpo. La kevit ta chere nai. Athema kali pote hala arlo jitu neli paklangpo. Laso labangso arlo si hedi don atum. Jo laso arlo, hala arlo hedi jo, jo laso arlo leledet nai lapulo jo. Kaldik le kaldik don atum. Nanglang bompo, nangpaklang pon bompo. Lahai ke nanglitum hem tot lun pen jasemet monit atum ili non ove kimi atum aphan lo dei don atum. Non neli ke nangtum aphan paklang ponlo, neli nangpaklang pon athe ke kadokave ta charli hur nangji pu laso alam aputhak penlo. Athe ke neli sitame klem bom cholong bomlo, lasi kadokave tame klem raprap lonang, cholong raprappo. Lapen hem ini joi pen akam lo don atum lake. Non neli klem bomlo jo, lahai hi bomlo totally. Okay, don atum non abangke tanglaplo completely, la arvi ar-e ta tanglo, lapu te hi doji, lapen ke hi pu phalep thona, lapu na ta doji jo. Pupu sitame complete laplo don atum. Non abangke lake pakreng nangpo. Jo, capacitor kethe jo don atum jo, bahar rok do jo. Jo. Already lake complete etlo, non abangke lake pakreng cholo, lake kreng lote ke fitting lote starting completely la lang sitame dampo. Lasi mo la lang kedam sitame nangtum aphan paklang ponpo don atum. Lapen ke la jitu a motor hedi don atum, neli la already la one point half HP pu abang le don atum labangke. Ko labangke 1 HP pu abang lo, lake 1 HP lo, labangke one point half HP lo, lapen ako half HP abang ta do. Lasi lasonsi hedi thechet, thechet, thechet lahai lo hedi. Power ta lason lo, lasi don atum nanglang etlo ke di kadokave sitame. Lapen lahai wire ke hedi don atum labangke jo. Ladak neli paklang ponpo ho, rini ripli do ladak, ripli pen ke jo. Arlo pensi neli la coil vanlo. Labangso coil ke hedi don atum. La hini abangke main lo dei don atum, main lo. Lapen abangke, labangke plus point lo, labangke minus lo, minus point lo don atum. Lapen ladak abangke plus minus avelo don atum. By chance lang motor dongji slow ret pulo tangte nanglitum labangso a capacitor le lar iknon. Lapen nanglitum jongsi motor jongsi heat ret, so ret, gorom ret pulo tangte laso ahormu color vitnon. Lapen la arlo lang pen jongsi jitu lapu coil na sekhok pulo tangte lake coil kephan nangpo don atum. Lasi kadokave ta komane jongsi bonaiji charliji pute charli tame, athe lahai ke hem tot lun pen a process mate akam saidelo. Lasi details neli vlog alongsi nangtum aphan nangthan pon bomlo, neli kethek ason an nangchethan bomlo. Lapen nanglitum a video sitame share non, lapen kepachethang non un an ke kopi pisi neli klem bom ma, la chot kali fan pen danglok angton gote repairing ke neli klem lap an. Lapen wiring pen danglok ason tin anta neli keklem do. Lasi kadokave aphan sitame than pachini ponlo don atum. Lasi nanglang un thu bomnon, neli nangpaklang pon bompo, non ke tangte fitting thulang neli. Non 1 ghonta phi chok elo jo. Lasi non neli fitting phitpo don atum. Okay, don atum, jo non abang fitting etlo. Non abangke neli hula dak hedi test dampo de don atum koson ma lapen labang ke already kebonai nangpo lata ho. Labang dak kebonai nangpo. Ino dak lo la sitame. Ino dak lo don atum. Lapen ladak abang ke la pangkha avedet dak abang ke. Labang already okay lo. Tang-etlo, tangte don atum nanglangthunon, non neli fitting am phitpo. To sajo. Lake ekta lang motor abang lo, lake first logai bom lang motor lo. Abang ke non fitting a motor abang lo don atum. Lake langsan bom lo lake. Lake non langsan lo. Lang lo kadokave aphan sitame non langsan lo. Dak pipe so dai jong lo, la pipe so dolo pu tangte pakka lo don atum. Don atum. Completely tang-etlo lake. Kevan kepu pen aroi pen don atum. Tengah nang ni ding kami vel ya.